Hi everyone, welcome back again. The lesson of the script you are going to still continue about the telling time. But this video, this lesson, this script you are going to study telling time 11. Telling time 11. The topic of this script is talk about there are or are two common ways of telling the time. There are or are two common ways of telling the time. Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail of this video, this lesson, and practice by yourself as much as you can. But first, you need to understand the meaning in Lao. มีสองวิธีทั่วไปในการบอกเวลา มีสองวิธีทั่วไปในการบอกเวลา You can see from the picture both of them on the left and right hand. If you are ready, let us go. We usually say the minutes first and then the hours. We usually say the minutes first and then the hours. In Lao เอามักจะเว้านาทีก่อนแล้วตามด้วยชั่วโมงเขามักจะเว้านาทีก่อนแล้วตามด้วยชั่วโมง Next, move on to the next one. However, we also say the hours first and the minutes. However, we also say the hours first and the minutes. In Lao จังใดก็ตามเขายังเว้าชั่วโมงก่อนตามด้วยแล้วตามด้วยนาทีจังใดก็ตามเขายังเว้าชั่วโมงก่อนแล้วตามด้วยนาที Next, examples ตัวอย่าง Next, start from number 1 or the first sentence. It is 10 past 5. It is 10 past 5. อินแล้วมันแมน2 โมงปลาย10 นาที มันแมน2 โมงปลาย10 นาที Move on the next one. Let's go. It still talk about the number 1. Minutes plus past plus hours. Minutes plus past plus hours. อินแล้วนาทีบวกปลายบวกชั่วโมงนาทีบวกปลายบวกชั่วโมง Next, continue to number 2 or the second sentence. It is 10 to 5. It is 10 to 5. อินแล้วมันแมน10 โมงยัง5 นาทีมันแมน10 โมงยัง5 นาที Next, it still talk about number 2 as well. Minutes plus 2 plus hours. Minutes plus 2 plus hours. นาทีบวกหยังบวกชั่วโมงนาทีบวกหยังบวกชั่วโมง Next, continue to number 3. It is 5:10. It is 5:10. มันแมน5 โมงปลาย10 นาที มันแมน5 โมงปลาย10 นาที You can see from the picture. Next, still talk about the number 3 as well. Hours plus minutes. Hours plus minutes. ชั่วโมงบวกนาทีชั่วโมงบวกนาที Now you can see from the picture. I will talk about the left picture. The first one, 18, is mean hours, and the second 53 is mean
minutes. And 20 is mean seconds. And the last one, 06 frames. Let's go the next one. Note. My head. Next, when say the time, the hours first and then the minutes. When say the time, the hours first and then the minutes. เมื่อเว้าถึงเวลาเว้าชั่วโมงก่อนแล้วตามด้วยนาทีเมื่อเว้าถึงเวลาเว้าชั่วโมงก่อนแล้วตามด้วยนาที Next, zero is pronounced like the letter O, not zero. Zero is pronounced like the letter O, not zero. เลขศูนย์ถูกออกเสียงคือกันกับตัวอักษร O บ่แม่นเลขศูนย์เลขศูนย์ถูกออกเสียงคือกันกับตัวอักษร O บ่แม่นเลขศูนย์ You can see this zero and this one is letter O. It's different. Like on the right hand picture, you can see O or zero or O. It's different. You can see by your eye. Next, number 4. It is 6:04. It is 6:04. มันแมน6 โมงปลาย4 นาทีมันแมน6 โมงปลาย4 นาที Next, continue to number 5. It is 4 minutes past 6. It is 4 minutes past 6. มันแมน6 โมงปลาย4 นาทีมันแมน6 โมงปลาย4 นาที Next one. Continue to number 6 or sentence 6 or sixth sentence. It is 7:09. It is 7:09. มันแมน7 โมงปลาย9 นาทีมันแมน7 โมงปลาย9 นาที Next, continue to the new one. Number 7. It is 9 minutes past 7. It is 9 minutes past 7. มันแมน7 โมงปลาย9 นาทีมันแมน7 โมงปลาย9 นาที Continue to the next one. Okay, that's finished. So this video, this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you have followed all my video on YouTube, Facebook, Messenger, and especially for the WhatsApp that I have sent the link to all your WhatsApp to encourage me create the new video and the new lesson for you. Thank you again.